4 pequeños coches están recogiendo la cosecha. Están poniendo coles en el camión. Es hora de recoger el heno del campo. Pequeños coches, necesitáis un camión grande con volquete. Ha llegado el camión de la basura. Empecemos a cargarlo. Es difícil para los cochecitos meter los fardos de heno más grandes en el remolque. Un tractor con grúa debería ayudar. ¿Vais a construir un tractor, cochecitos? El coche rojo va al granero. Hay un rastrillo y un hacha en el suelo. Regresa. Muy bien, cochecito. Ahora, buscar las piezas del tractor. No hay nada aquí. Echa un vistazo a la casa azul. Aquí hay una grúa que puedes usar. El coche verde ha llegado al aeropuerto. ¡Oh! La maleta de la excavadora se ha deshecho. El coche verde está ayudando a la excavadora a guardar sus cosas en la maleta. Gracias. Pasemos por el puesto de control. El pequeño coche ha encontrado la carrocería del tractor. El coche azul ha llegado a la obra. Está ayudando a llevar una caja. Aquí tiene, excavadora. Mira, la excavadora tiene cabina. Es la cabina del tractor. El coche amarillo busca piezas de tractor en la habitación. Una rueda. Otra rueda. Y las otras 2 ruedas están en el armario. Ya hay 4. Tenemos todas las partes. Construid el tractor. La carrocería. La cabina. El asiento del conductor. La grúa. El tubo de escape. Los guardabarros. Las ruedas. El tractor está listo para trabajar. Mira lo rápido que recoge la cosecha. Recoge todos los fardos de heno con su grúa y los arroja al remolque del camión.
El trabajo está terminado. Bien hecho, pequeños coches.